Kitai Iban dulu kelia baka tu. Enti kitai deka ngiga tanah alai berumah, kitai sigi ngiga sungai. Dini bisi sungai dia alai kitai niri ke rumah laban ai chukup beguna ba kitai kena mandi, berapi, ngirup penama semua deh. Baka nya mega bala sida aki tagu tu tadi wai. Sida serumah panjai tu tadi angkat ari endur menua lama sida iya pindah ngagai endur alai baru. Uma sida penyauh sida serumah panjai uma sida pemayuh ga bisi 50 pintu. Nyadi baka selama wai lebuh sida datai ba rumah baru udah tembu niri ke rumah bala tadi lalu begiga begiga ke tanah alai sida iya deka ngaga umai laban ke bisi mai benih ari menua lama. Oh nama orang ke dapat dapat ke agi regas ne tadi wai nya tanah ke semak nya meh tanah dambu dambi orang enda diperimba orang. Kulu kin bisi ari mua din bisi ari belakang ari ili mega bisi. Nyadi aki tagu enggau ini tagu tu tadi baka tu. Laban ke seduai tu tadi tu ai enda tentu tuai endar enda tentu biak tang kira ke umur nya nyudah ngalih amai meh nya tadi. Seduai iya nadai enggau orang berebut. Tang seduai nya tadi empu ungkup dili din. Ni naka tanah iya kena diperimba orang ari mua ari ili aaa nya duai iya ari nya duai berengkah tak penegar duai iya meh merima nya kili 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 gin. Seduai tadi nadai anak mina seduai aja. Enda berasai maya ngetau maya bumai maya nugal pan udah tembu. Datai di siti di maya ngetau. Au kitai Iban tu enti maya ngetau dulu kelia jarang diau di rumah tang kelebih agi nya tadi suah diau bemalam ba langkau umai. Nama kebuah laban enggai berumban-rumban tumu pagi laban ke umai jauh. Suba bejalai kaki wai. Ukai baka diatu kena ke motosikal bekena ke kerita. Ba malam belangkau umai ambi nadai berumban ambi nyamai dani mandi makai alu nurun. Au umai tadi mua langkau nya aja baka nya ke nya. Nama beterudus murang tadi wai nurun magang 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 pia mega aki tagu enggau ini tagu tu wai. Baka nya. Enggau orang bemalam belangkau umai mega seduai iya. Ngetau baka orang mega au ngetau chukup jam makai tengah hari chukup jam pulai. Ke nya. Oh kira ke setengah meh umai seduai iya udah tembu ngetau. Setengah agi bedau. Malam manah amai ke diwai nadai ujan malam nya bulan terang amai manjal langit mingkai din. Udah tembu makai au udah nya tadi ngadu ngadu ke utai mimit mimit nya udah nya baru seduai ati endur. Jam maya nya kira ke nyudah manggai amai ngagai. Tengah malam. Urung jam baka kitai diatu enti deka alih ngagai jam kitai diatu kira iya pukul 12 tengah malam. Dia seduai nya tadi benung jenak tinduk. Tak tekenyit maki tagu tu tadi keduai tengah malam nya laban iya ninga. Ba tulang perabung tauka atas atap langkau mai seduai dia. Tak inggap siku burung. Burung nya tadi didinga ke tagu tak burung antu ke diwai. Oh burung empuk tadi pan lalu memunyi. Enggai badu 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 nya memunyi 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 tadi. Ngujung ke ini tagu mega alu dani. Dik nganti ditu dulu anang pansut. Awak ka aku aja pansut ngabas utai ke munyi nya. Pia ku aki tagu ai nelai bini iya. Iya pan lalu angkat bai ke pichit bai ke duku penebas. Panjai duku penebas orang menua wai. Au keka enda datai depa mimit magi kitai mega nemu duku penebas. Pansut iya ari langkau nya ngagai mua tanju. Tengau iya ke atas kin ngagai mua perabung duai din. Dia agi tagu tak meda. Siku burung antu besai amai ke diwai. Besai. Sema ku jaku ke diwai besai agi ari manuk sabung kitai lelaki nya ke diwai. Mata iya mirah. Au tai inggap dia nun je iya inggap naring kebut penama semua. Lebuh maya agi tagu ke nenggau iya, iya naring memunyi ngetu. Burung antu nya mata mirah merati kaki taguk ke nenggau iya ari ujung tanju nya. Enda lama au kira kena lama dia da agi tagu tu tadi wai tekenyit baru iya kati. Belakang iya enda jauh ari mua langkau seduai bisi siti pun kayu besai. Pun kayu nya tadi. Umas iya pemesai. Nyadi aki tagu nya suba enggai nebang nya sayau ke meda iya besai enti nyema pila lusa beguna ke rambu baru nebang iya pia ku runding aki tagu suba. Tengah malam nya lebuh iya benung iya kiruh amai nenggau burung antu ke ba atas perabung langkau seduai iya nya. Dia aki tagu nya tadi tat kenyit ninga munyi nyawa orang indu nyabak. Iya bisi ninga nyawa orang nya nyabak. Dui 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 nyawa orang indu nya. Tang nyawa nya nadai beleka tang mina te nyabak dui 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 di dinga iya. Aki tagu pan lalu nguing ke belakang iya lalu nenggau ngagi bunyi nya tadi. Tang lebuh iya nenggau ngagi pun kayu nya, iya nadai meda utai. Nadai meda orang. Tang bunyi nya tadi datai ari kayu ke besai ba mua langkau seduai iya nya. Kitai nemu orang Iban tauka kitai Iban jarang meda kitai Iban takut wai. Berani kitai Iban. Aki Tagu pengudah iya ninga munyi nyawa indu nya ba ukai ke ngasuh iya tama ke bilik lari betami pintu enda. Ngasuh iya nurun ari tanju nya tadi alu ke tanah gen alu ngelawa pun kayu ke besai nya. Datai iya ba pun kayu ke besai nya. Tenggau iya nadai, tenggau nadai, tenggau iya ke atas nadai sebab abih abih pun kayu nya dikelingi iya tang iya nadai. Meda nama utai ke nyabak nya. Maya agi tagu datai bepun kayu nya, bunyi nyawa indu ke nyabak nya semampai bisi didinga. Au dui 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 nyabak. Tang aki tagu sigi udah ngadang duku penebas dipegai ba jari kanan. Pichit pegai ba jari kiba nangi ke utai nya legi deka ngenyit nerekam iya bisi utai kena diterabai ke iya nya duku penebas iya nya. Pemuas nya tadi iya ke dayau de dayau dia tenggau ke atas nadai tenggau ke baruh nadai dia mih utai nya lalu badu memunyi. Emm aki tagu mulai kediri ke langkau datai iya ba tanju tenggau iya baru ke atas perabung langkau seduai iya dia iya meda. Burung antu ke ba atas nya tadi tau lesap nadai agi. Enti iya terebai tentu didinga bunyi kebab sayap iya tang nya meh nyu lesap enggai ga agi tagu kiruh peduli ke utai nya. Dani pagi lebuh maya ini tagu tu kiruh besumai ke utai. Aki tagu tu tadi deka meri ukui makai deka meri manuk serati makai laban ke bisi baruh baruh langkau duai iya. Lebuh aki tagu datai baruh langkau dia iya nadai meda manuk iya. Manuk aki tagu maya nya bisi sepuluh iku. Dikurung pagi ngelepas iya malam ngambi iya ngurung iya baru tang maya pagi nya manuk nya nadai dipeda iya. Tanya ini tagu bisi ngelepas ke manuk nadai. Giga bulu manuk nadai teberayan. Kaki orang churi ke iya enti nya lenyau tentu orang churi tang sidi sidi baka kaki nadai. Pintu pagar manuk nya tadi endur nambit manuk nya tadi nadai tebuka. Agi meruan baka ke dikunchi aki tagu lemai kemari. Nya utai mai duai alit sereta iran ati sepuluh iku manuk lesap nadai temu. Humm seram. Takah tiga malam udah nya. Dia daki tagu enggau ini tagu. Benung tinduk. Nyadi ini tagu tu tadi angkat dani kemi ti nya gali baru. Lebuh maya iya gali baru deka mejamka mata dia iya tekenyit ninga munyi serap kaki orang datai ari ulu bejalai ngagai kili kin mayuh amai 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 mayuh. Bunyi serap kaki nya tadi ti enda salah salah dinga iya baka bisi sepuluh tauka 20 iku nya. Kedumu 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 ai orang nya bejaku ngaran tu didinga leka. Gerak iya ake tagu laki iya dani laki tagu ne tadi. Dinga ti bisi serap kaki orang mansa langkau tua ari ulu bejalai kili kin. Kada ne kitai serumah ne kini. Pia ku bini iya wai. Eii anang kiruh ku utai baka nya tinduk aja. Enti kitai serumah tentu sida iya nemu nyapa nemu ngangau ke hari baruh. Enda patut sida ngelaung ke langkau tua tu enti bisi penusah rabat penama semua. Engka nya orang lain orang bukai anang peduli ke nya munsuh kini tinduk aja nya umbas anang irau anang ibuh ku utai nya. Pia. Ku aki tagu. Emm. Pagi nya, lebuh maya seduai udah tembu makai, deka nurun ngagai bumai nampung ngetau eh ke bedau tembu. Aki tagu deka meri. Sengkalan seduai makai ukui nama sengkalan. Kangau ke nadai kumbai nadai palu ke pinggai nadai datai sengkalan ukui seduai iya. Nadai ba langkau nya. Enti ngelama tu sengkalan nya sigi tinduk ba mua pintu langkau ba tanju dia. Tang sehari nya ukui seduai iya nadai dipeda nadai ditemu. Tengah hari duai pulai ngetau ngetu ke langkau nadai ga ukui malam ke nya nadai. Malam nya udah seduai agi tagu ngini tagu tembu makai malam. Au nyadi bebasu mini tagu tu tadi bebasu pinggai, bebasu ke sudu, bebasu ke kali, periuk ke nya tadi duai kena makai semua. Tembu deh bebasu benung ngirah-ngirah utai nya dia ke enda mukai-mukai. Sudu pengirau asi tak tebelecut ari jari ini tagu lalu labuh ke baru rumah kin. Kitai mega nemu langkau deh wai sigi nentu berapa laban sigi enda gaga manah laban sigi temu endur ngenduh enda lama. Geregal nya tadi geregal buluh. Nyadi buluh nya tadi bisi jarang-jarang. Nemu kita deh kita ke kala ngaga langkau diau bemalam belangkau. Ari selepak geregal buluh nya tadi, sudu pengawa tu ke nyungkit asi nya enda labuh ke baruh kin. Tembu deh ini tagu nusun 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 utai iya pan lalu ngambi pichit. Udah iya ngambi pichit, iya pan lalu nyau ke baruh rumah kin malam nya deka ngiga sudu penyungkit asi nya tadi. Au. Temu laban ngena pichit nadai jauh sigi labuh ke iya aja. Benung iya deka nyapai ngambi sudu penyungkit asi nya tadi. Sejengkal dagi jari iya deka ngenggam tauka megai sudu nya. Dia enda mukai-mukai. Tang ngenyit siti dagi jari chelum bebulu lalu nangkap lengan iya lalu ngentun iya ke ti. Ini tagu enda sempat nyerauh. Sudu kena nyungkit asi enda sempat dipegai. Pichit tebeleka ini tagu dentun orang lalu enda temu kini penunga. Tudah aki tagu tadi nyu ambis diri daun ruku segulung disirut ke iya. Anti iya nadai ga ini orang nya pulai ari baru rumah. Iya peda nyamai ati wai. Nurun ke baru rumah kin. Datai baru rumah malam nya dia ita meda pichit tak kediri enda begulai enggau tubuh. Iya pan lalu belawa ngambi pichit tenggau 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 sambil ngangau ngangau nadai nyaut nadai peda abis langkau ari mua ari sepiak nyin sepiak tu penai kin dua duai mandi kumai kin mih ngiga tadi nadai ditemu. Tak lesap bini iya nya tadi. Malam nya mega aki tagu lalu bedarat kaki sambil mai duku penebas kena pengering iya lalu pulai ke rumah betesau madah ke bini iya tesat tauka lenyau malam nya. Bala ke laki-laki ari rumah pan lalu sambal magang wai nurun kumai kin nulung tauka mantu aki tagu begiga ke bini iya ke lesap kena pulai-pulai agi uhh. Lebuh maya ke nurun ke baruh rumah ngambi sudu kena nyungkit asi nya tadi. Ngiga semalam malam malam ngiga nadai temu. Pagi diri hari nadai temu. Bisi sida serumah tu tadi ke benama Aki Taguk enda sebaka iya Aki Tagu Aki Taguk. Aki Taguk tu tadi. Siku ari kitai mensia ke ditulung orang Panggau. Berantu chukup berantu. Setengah iya manang mensia, setengah mega iya manang orang Panggau. Sigi ditulung bala sida Keling sida Kumang. Aki Tagu lemai nya udah tembu makai bejalai kin ku ke setak ulu kin. Minta aki Taguk tauka aki manang Taguk tu tadi. Nilik meh meda nama utai nyadi utai ngachau ba langkau iya dia. Meda dini endur semengat bini iya. Nama utai ngachau nganu bini iya. Dia meh manang aki taguk tu tadi pan lalu meda bisi utai meh dadu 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 ke tadi wai. Udah nya tadi iya madah baka tu. Seduai di salah endur belangkau. Pia ko manang aki taguk. Apu salah endur belangkau ke ni nya manik aki manang. Nama ti kesalah nya? Pia ko aki taguk ai. Mata iya nyu pesap pesap ati iya alit sereta iran. Emm. Utai nya udah mesan dulu, udah madah dulu tang seduai dina ibuh. Nya alai orang ke bisi ba dia tadi ngambi bini ti. Enti enda salah-salah aku, enti di malam tu bemalam bedin kada enda di dambi orang. Kenya ku manang aki taguk wai. Aki tagu engka luput ninga nama utai nya aki makin manang ku iya pasal ke tusi ke dia ku iya. Baka tu ku iya langkau nu seduai ke gaga duai di ba umai nya tang ngempang jalai orang. Ngempang jalai orang, ku Aki Tagu. Nadai ku nemu nya jalai orang Aki Manang. Terepa nyedia suba nya tebas ke menduai ini iya. Pia ku Aki Tagu ai. Enti deka nemu Aki Tagu, ku madah ngagai ti. Langkau nuh seduai di bumai nya tanah nya tadi jalai besai sebayan pulai mansang ngasu. Pagi orang sigi nurun nengah jalai nya mansa jalai nya. Lemai orang sigi pulai ngasu mansa nya baru. Endur seduai di belangkau nya jalai sebayan. Jalai antu. Nya meh keterubah malam nya dek bisi ninga munyi berumpuk enggau bisi ninga munyi orang nyabak. Malam nya mega manok dek lenyau 10 iku munyi ketusi ke ti. Nya tanda-tanda iya ngasuh seduai di lari ari langkau nya. Meda seduai di enda lari ukui sengkalan seduai ti dambi sida iya. Meda enda ga duai ti lari dia di antu tinggi tauka antu gerasi ke jai amai nya tadi mata melut mirah pansut darah taring pansut dilah pansut sampai perut dilah nya tadi pala iya lunchung ke atas kin ngambi bini ti lalu makai bini ti bai sida iya pulai ke menua sida iya kin. Laban lebuh maya sida ke bejalai, bini ti bisi bediri ba tengah-tengah jalai sida iya. Kitai mega nemu antu gerasi sigi antu mangah. Enti ulih tau badu agi dikin laban enti dikin di sigi enda pulai kitu agi. Ingat deh jaku ku laban endur nya tadi orang bela nganti ti ukai mensia tang antu. Pia ku manang aki Taguk madah ngagai aki Tagu. Abis lengis utai padah ke aki Taguk tu tadi aki Tagu tusah bendar ati. Tusah bendar ati pengudah iya nemu bini iya dambi antu. Baum sida iya serumah panjai nya sehari nya tuai rumah lalu mutuska jaku baka tu. Kitai enda tau nan mantu nulung aki Tagu laban aki Tagu udah tuai enda dapat ngereja utai agi. Bini mega nadai. Kitai mega nemu cherita kisah seduai iya ke ba langkau ili din. Iya enda tau pulai kin agi. Enti iya pulai kin iya enda pulai kitu agi. Tudah ga seduai iya ditinggal ke anak seduai Tagu. Mati lebuh maya ke ngasu Kijang suba laban ke nyu ambi nyu nitih ke Kijang ke dalam kampung puang ke tesat lalu jadi ngerindu telanjing. Pia mega indai iya tauka bini iya ke Tagu mati mega udah diambi antu. Tinggal iya kediri nyadi kitai enda tau enda setiap siti pintu gerempung meri iya beras. Kena iya beridup bemakai. Lauk kitai ni benyangkung. Dani ku iya, iya ulih ngiga ikan, iya ulih ngiga nama-nama utai daun-daun babas nya meh. Ti kitai bisi bulih babi, bulih payau meri iya setibak dua baka nya. Pia ku atur tuai rumah nyegang. Bala setuju au lalu begerempung meri iya beras. Seminggu udah nya tadi, dia deh aki Tagu tu remban wai. Tak remban nya tadi wai didinga orang sepiak laban kaki iya ke numpu dinding nya tadi orang perlu dani tekenyit lalu ngelawa betul endar pintu enda dikunchi. Orang pan lalu ngerak ngusak ngerak ngusak enda iya dani. Diri duduk kurang enda gia dani perak kangau kurang enda dani tang iya nya tadi mata ake tagu seruran pecham. Mulut iya rauh rauh madah minta tulung minta tulung anang ngachau aku anang nganu aku lari kita anang ngachau aku ke nya. Jari iya digenggam kaki iya tadi baka ke nyeka ti menya nyeka besintal betis iya nya tadi pedis amai. Pechik ngena ai enda iya nya dani tang remban. Sida iya semalam-malam serumah panjai nya kiti wai. Duduk nunga aki tagu nya ke remban semalam malam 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 nya. Ija kala kita ninga orang remban semalam-malam enda ulih gerak. Enda ulih gerak. Semadi mih engkukuk manuk pukul 5 pagi. Baru iya badu remban alu enchelak mata alu dani. Bala bukai ke bisi betunga dia nanya iya nama utai ngasuh diri remban nama mimpi ti baka nya. Nyadi aki Tagu madah iya bemimpi labuh ngagi siti lubang. Tang nasib bendar iya au tepaut ke siti randau. Randau nyumbah si pemesai mesai lengan. Terit randau nya tadi. Lebuh maya iya ke bejalai labuh ngagai siti lubang tepaut ba siti randau nya kitang-kitang nya tadi wai. Maya iya kitang-kitang nya dia iya meda kaki iya bisi dipegai bini iya. Au bini iya nya tadi megai kaki iya sama-sama ke enggau iya labuh. Tang dalam mimpi nya iya kediri iya labuh tang lebuh iya meda udah dalam lubang nya tadi. Iya meda bini iya narit kaki laki iya dipeda iya sambil buk iya tadi nyu teberunsai mua ne tadi nyu anchur au nyu pansut darah pansut ulat mata melut mirah tadi teruai dilah nyelur tadi ngentun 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 kaki iya nya ka ngasuh iya enggai enggai anang ngachau aku anang ngachau aku nya ka ngasuh iya remban semalam malam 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 nya. Emm. Malam kedua remban baru aki tagu. Tang malam kedua aki tagu nyunda dapat bepaut ba randau nya agi ngujung ke iya laban berat. Iya dah berat bini iya dah berat laban bini iya semampai narit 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 iya. Malam kedua nya ngujung ke jari iya. Tebelecut tauka tebeleka pegai ari randau tadi ngujung kaki tagu keremban betinduk nya lalu labuh karung dalam kin ke petang tegayam aki tagu alu mati. Orang nemu iya mati laban orang ngibun iya dia lebuh maya keremban. Kenya. Oh enda lama udah nya. Takah sebulan pengudah ngintu niang aki Tagu, bisi siku nembiak mit. Nyu udah tegar amai bejalai, nyu udah nemu bejaku. Anak mit tu tadi remban tinduk malam. Nya bak enggai badu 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 ke diwai. Nyadi iya madah enggi indai iya. Iya bemimpi iya meda ini niang ini Tagu. Ngagai iya ari ruai puting setak ili ngagi puting setak ulu nya utai dikelarika dalam mimpi nya tadi. Ini tagu nya peda iya tadi buk iya teberunsai mata iya melut mua iya anchur balut tanah balut darah ke pansut ulat ke dilah iya nyelur sambil ja kukut iya panjai ngagai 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 ke nya tadi. Nya mah namit nya remban. Dua malam turut-turut anemit nya remban. Malam ketiga anemit indu nya tadi mati. Pengudah anemit nya mati tadi, siku da agi anak mit lelaki remban digagai ini niang ini tagu tadi benung mandi nyemerai dalam mimpi iya benung mandi nyemerai digagai iya nyemerai kitai nemu anak mit. Malam keterubah iya madahka mimpi iya baka nya. Malam kedua mati remban. Emm malam ketiga bini tuai rumah nyegang mati remban. Tinduk pun lemai laban madahka pedis pala. Tedani tengah malam laban iya nyu setanah nyu tekan nyu nyu. Nyu keti nya nyu remban tadi wai dani gerak laki iya, iya madah kediri iya dilawa tauka bisi meda niang ini tagu datai ke bilik sida iya kia sambil mai siku ular. Ular belalang sai iya mai. Datai lalu ngemba ngasuh ular nya ngigit tauka ngagai tauka melit bini tuai rumah nya. Udah iya dani tengah malam nya tinduk baru remban baru mati tumu pagi nya. Manang nya uhh keti meh nya tuai rumah nyegang ngasuh manang aki taguk nguji meda nama kebuah rumah kitai tu angat amai amai amai. Pengudah aki taguk meda manang ke taguk, manang ke taguk ke tu madah. Enda jauh ari langkau umai seduai ini tagu nguning aki tagu suba bisi siti lubang. Lubang nya besai amai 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 dalam ke baruh tanah ke nadai dep peda dik petang tegayam. Lubang nya suba endur orang muai mensia ke tangkap ari idup tikau ke dalam lubang kin mati din. Orang ke udah mati tikau kia orang ke udah idup tikau kia suba. Semengat orang nya mayuh betimbun timbun timbun nyentuk ke penuh lubang nya tadi. Meda bangkai nya mayuh amai dia gaga meh sida bayak sida jelu jelu makai bangkai nya nyentuk ke nadai dipeda agi. Lubang nya ke berantu ke semak langkau seduai iya nya tadi. Nya. Bala sebayan ke mansa langkau seduai nya pama pulai sigi terjun ke lubang nya. Pama pansut sigi pansut ari lubang nya. Ini tagu nya sigi udah ba dalam lubang nya. Ini tagu nya sigi ngiga pemakai. Maya malam iya sigi pansut niti jalai sebayan nya ngagai rumah panjai sida iya deka ngiga nyawa. Enda ngira ne mit orang besai sigi empa iya magang magang. Emm manang aki taguk madah kitai netu enda angkat ari rumah tu laban rumah kitai tu semak amai enggau jalai sebayan. Rumah kitai tu semak amai enggau lubang tugung bangkai sebayan nya tadi. Kitai mesti pindah. Enti kitai enda pindah abis lus kitai diempa niang aki enggau ini tagu. Bepun ari nya tadi sida serumah panjai angkat baru kili eh kulu kin angkat baru pindah kulu kin jauh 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 ninggal ke endur nya tadi. Nama ba menua baru nadai menya ngawa sida iya tadi nyu gerai magang nadai sakit dera renga nadai bisi ga sakit te nyunda raya baka nya tadi tu ai. Rumah panjai baru sida iya dipagar manang aki taguk baka nya. Enda jauh ari rumah panjai sida iya bisi rumah panjai Iban bukai. Au nyu bebala betampil bebakih bekaban rami sama rami baka nya makai sama makai bumai sama bumai. Baka nya ka nya cherita nya tadi. Amai bisi kala nyadi amai berumah ngembang jalai sebayan tauka sepiak enggau jalai sebayan nurun ngasu amai udah bisi nyadi. Aku kala ninga siti cherita ba Miri tu. Aku enda ingat taun berapa enda ingat aku. Ba Miri tu suba, bisi siti alai palan rumah ba tuchung bukit dikumbai kami Kenada Hill. Suba, mayuh orang diau dia. Di nemu kitai Iban pama berumah ke dewai betampung-tampung-tampung bisi lima, enam iku berumah eh betampung meka nya. Au. Sida ke ngaga rumah nya suba, ukai diatu nya suba wai enda ingat ku berapa suba ukai diatu. Bedau maju Miri maya nya, bedau nyadi bandaraya Miri. Rumah nu sida iya gaga ne tadi nya ke ti tusi ke orang suba ke salah endur sida ngentak ke rumah ngempang jalai sebayan. Tengah hari anak indu iya mati benung bemain ba tengah laman. Malam nya pulai siku da agi anak indu mandi udah nya tadi gali bepangking lalu mati. Abas orang ngena manang. Ka enda seduai mati, seduai benung bemain ba jalai nya lebuh maya orang mansa. Baka nya ku manang tadi. Betul-betul deh seminggu udah nya tadi, semua sida ke ba Kenada Hill nya asuh perintah angkat ngagi Tudan Lot kin lalu diberi orang beri orang lot rumah endur sida berumah. Angkat endur ari endur nya tadi. Aku ingat ke cherita nya, aku ingat ke cherita sida aki tagu tu. Amai bisi jalai sebayan. Enti salah salah silap ari bulan sigi makai nyawa. Baka nya. Hihi.